Tatanggal pare, huwag ka matatanggal pare. Lakas, lakas. Size, good size pala. Siya yung nakita ko kanina eh, yung tagal nung bumalik. Good size na pala. Alright, alright guys, jamba ulit tayo good size. Uhuhuy, uhuhuy. Good size na, George. Tagal bumalik eh, naispatan ko na siya kanina eh. Tagal bumalik. Dali ka. Dali ka.